Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕны информаци Мӕскуыйы нырыккон аивады музейы цӕуы ӕртыккаг ӕрвылазон фестиваль «Точка перемещения», зӕгъгӕ, баст у миграцион фӕзындтӕ ӕмӕ адӕмыхӕттыты бирӕвӕрсыгдзинадимӕ. Фестивалы программӕ арӕзт у цыппар хайӕ театралон, музыкалон, академион ӕмӕ фӕсивӕдон. Ирыстонмӕ цы бар дары, зӕгъгӕ, исчи куы фӕрса, уӕд ын дзуапп дӕр ссардзыстӕм, фестивалы сӕ арӕхстдзинад равдыстой адӕмон сфӕлдыстадон къорд рагоны архайджытӕ сӕ курдиат ӕрбацӕуджыты дисы бафтыдта. Раст зӕгъгӕйӕ, сӕ фылдӕр ирон адӕмы уынгӕ дӕр никуы фӕкодтой, фӕлӕ сын ныр аргъ скодтой ацы фӕсивӕды фӕрцы. Лӕппутӕ акодтой цалдӕр зарӕджы, равдыстой, ирон адӕм аргъ цы мидварны хӕзнатӕн кӕнынц, уый. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕй уӕлдай ма фестивалы архайынц ӕндӕр регионты артисттӕ дӕр. Мадзал аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм фембӕлдтӕ ахъаз сты адӕмыхӕттыты кӕрӕдзийы ӕмбарынады, сабырдзинад тауынӕн ӕмӕ хӕлар ахастдзинӕдтӕ ӕндадзынӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ фестиваль цӕудзӕн дыууынӕм июньмӕ, билеттӕ йӕм ӕлхӕнын нӕ хъӕуы, кӕд искӕмӕн фадат фӕуа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг бабӕрӕг кӕнӕд.